Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain bóinain ókkol? Acá gorí tuáñra bekkún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu tuáñrar lói beci interesting, helpful óibo de, useful óibo de, endilla beci video topic loi házir óiyi. Aijjar video mazé añára saiyum de hondilla goríyore Facebook page hondilla goríyore create gorí nize baze nizor mobile or mazé without computer, okay? So, hondilla goríyore nize baze nizor nam loiyore uggwá endilla Facebook page create goijjum, ar hondilla gorí er mazé photos ókkol, videos ókkol hondilla goríyore upload goijjum, zendilla añára oinno oinno maincór Facebook page ókkolore follow gorí, like gorí, tarar page or mazé góliyore video, photos ókkol sai. Endilla nize baze uggwá Facebook page create gorí hondilla goríyore nize use gorí faijjum Facebook page ore oinno maincé gorí dilla goríyore. Tó hondilla gorí create gorí de aijja onorare video mazé deháiyum. Ar Facebook page create goríle muúmikká cámne zaiyore ekkán laf asé. Facebook ot page ottún cámnettún tiañ hamaibar mouka dehá zar. Toi acá gorí de onoralla video beci helpful, useful óibo. Zodi video bare skip no gorí fura saf saf dóile. Tar hotá no barai, aiyó aijja noiya kessú cíki. Ettún añár mobile or screen or mazé aiccí, aiyóre añárattún firstly za foribó de añárar mobile or mazé zibá uggwá Chrome browser asé, ei Chrome browser or mazé añárattún open gorá foribó. Sobse beci better Chrome browser ottú góliyore goille, kiyólla Chrome browser or mazé desktop site gorí fare computer system. Okay, so Facebook ore añára nizor nizor Facebook ore Chrome browser ottú login goijjum. Añár ibá already login goijjá asé, añí iyanttún Chrome browser ore open gorí, okay? So iyanttún añí Facebook, ei ze Facebook zibá asé, Facebook or mazé click goijjí. Iyanttún Facebook ore añára nize baze ki goijjum, login gorí loiyum. Okay, zodi se login goijjá nái de óile, añí ibá hon añár ipe zibá añí hámica use gorí, Facebook ibá no, ibá just tutorial banaibálla bóli Facebook ibá añí estemal gorí de. Añár zibá original Facebook asé ibá ar uggwá. Toi ei hondilla goríyore Facebook page create gorí de iyanttún saiyum añára, añára iyanttún ki goijjum, añára mobile or three dot or mazé click goríyore desktop site gorí loiyum iyanttún ekkán aiccó. Ei iyanttú desktop site leká ziyán asé, desktop site or mazé click goijjí, okay? So, ibá ehón computer or moto goríyore open ói zaibo, okay? So, endilla goríyore open ói zaibo. Er fore añára ki goijjum hoile, ei iyór mazé notification, message, add friend, search, er fore iyór mazé three line zibá asé, tinnó line, ei tinnó dairi iyór mazé click goijjum engori, okay? Iyór mazé click gorar fore iyanttún añárar Facebook or most recent, messenger, group page, find friends, baade discover people, baade crisis, iyanttú lama, ebbe scroll gorí lama lamiyum, lama lamile ekkán create new page hoiyóre ekkán leká táibo endilla goríya. Ei soiya create new page, okay? Iyánor mazé diyóre añára iyanttú góliyore uggwá page create gorí faijjum, okay? So iyanttún create new page iyánor mazé click gorí di, okay? Iyanttú sibi di. Iyar fore connect with your audience on Facebook, okay? Toi lama mazé lamiyum, iyár mazé get started mazé, get started mazé ki goijjum añára click gorí dim leká iyánor mazé, okay? Ei iyót click gorí dim. Okay, iyar fore añárar arekkán interface endilla goríyore kúli aiyé, give your page a title, okay? Te añárar page or ekkán añárattú title leká foribó iyór mazé, okay? Iyór mazé click goijjum. Iyór mazé click gorí page uggwár title ki diyum? For example, page ibár nam ki diyum? Te iyanttún añí ekkán example olla nam diyum. NURKAMAL okay, Nur Kamal 360, 360. Okay, te Nur Kamal 360, yián óilde page or nam, okay, title. Iyar fore lamattú ziyán ekkán next leká asé, next or mazé click gorí di. Iyar fore añáráre arekkán endilla goríyore ki aibó, page kúli aibó, yián añára hoódde, that this page about, okay, what's this page about, ekkán hoiye, okay, page ibár about ki? Te iyar mazé añárattú ekkán category choose gorá foribó, okay, select a category, okay, yián mazé añára engori click goijjum, click gorar fore añára ibá ki, page ibá kiyór babute? Ibár mazé ki fonná foraiyum de, naki ibár mazé endilla entertainment ókkol, naki news ókkol upload goijjum endilla, ibár mazé añára ki ekkán category ekkán choose gorí loiyum, okay? So, yiánttún añí sai honnán choose gorí fari. Local business, movies, music, other people, sports, television, website, blogs, ba yiánttún ki dilam, ki ditam, ki ditam, ki ditam, ki ditam, select category. Yiántun website blogs, yián ammá añára click gorí di, okay? Okay, yián ammá ki aigiyé? Website blogs, okay? Erfore, uottú ziyán ekkán category añára select goijjí, yar fottú ziyán ekkán, arekkán leká aiccé, select a subcategory hoiyé. Toi yiánor mazé goli añára arekkán category choose gorí loiyum yiántun. Arts, humanities website, ba erfore business, economic website, erfore computer, internet website. So yiántun añára hono ekkán ki gorí diyum, entertainment website, okay? Yián añára select gorí loiyum. Okay? Erfore ze añáttu amattú ze ziyán ekkán next leká asé, next or mazé sibi dim yiántun. Erfore añárar page arekkán kúli aibó, okay? So, yiántun añára add your website link, añára ehón link dileyó fari, zodi se website ola gorí dile, no dileyó fari, okay? So, yiántun añára just skip gorí di félai yiánore. Add a profile picture, yián mazé ekkán profile or photo dite hoór yián. Dahái di yián mazé yián, ki cúndor gorí arrow diyóre yián dahái di yián mazé hoóde ekkán profile or picture dua maincé sini fare fán, okay? Hoiyé, te yián mazé añára change photo, yián mazé click goijjum, yián mazé click gorí ore añárar mobile ottún ekkán photo re select gorí ore dim yiántun, okay? So, yiántun añí example, yiántun ekkán photo di, erfore done. Okay, te yiántun añí ekkán photo di félai, profile picture aigiyói. Te añárattú zodi mone hoó de yián mazé ki di faijjum, añára ekkán cover photo di faijjum. So, ehón añí no dir, ehón just next diyóre goli goi bútore mikká, okay? Yián mazé next gorí di félai añára. Ibá óiye de añárar Facebook page, okay? Ki cúndor gorí eggúa añára olfo time or bútore, hom time hóros gorí ore Facebook page create gorí félai. Kúb asan. Very easy, okay? So, ehón añárattú añárar Facebook page iyór mazé añárattú, añí just ekkán aijjó photo tuli de, aijjó beci kissú no tuli de, ehón goijjí de. Te añára zedún videos, photos, endilla post ókkol leikkum beggún añárar lamar mikká táibo, okay? So, iyór mazé sailé añára cover photo ekkán, iyór mazé camera icon asé, camera icon or mazé sibile motto de gallery aibo, gallery ttú ekkán photo iyór mazé cover photo zeéndilla añára Facebook mazé diba, endilla gorí iyór mazé ekkán cover photo di faijjum, okay? So, yiántun añára zodi endilla YouTube channel endilla añárattú zodi website asé de endilla dóile, button, add a button mazé click gorí ore link ekkán di faijjum, maincé link or mazé button mazé click goríle to direct endilla page ók, endilla YouTube channel ók goli goi, okay? So, yiántun añára sailé ei photo icon ibá asé camera, iyór mazé click gorí ore añára photo ókkol upload gorí faijjum. To iyór mazé añára lamar mikká post leki faijjum iyór mazé, erfore yiántun añára video mazé click gorí video ókkol upload gorí faijjum. Erfore yiántun añára add description, description or mazé añára page or babote kissú leki faijjum. Erfore add another page admin, yiántun sailé añára page ibár oinno zonore admin banai di faijjum. Okay, to yiántun añárar Facebook mazé ziín friend ókkol asé, iín beggún eçé aigiyói, yiántun invite friend or mazé click gorí ore, friend ókkol añára invite gorí faijjum, añárar page ore mani like goró, ítarar hañsé ekkán notification foóñsi zaiboi. To yiántun invite gorí faijjum, erfore yiántun kissú leká foredde óile page iyór mazé, iyór mazé write something or mazé golilam, yián or mazé sibilam, hello. Okay, just hello leki di ar kissú no, okay? Erfore añára ki goijjum, hello lekonor fore yiántun post leká ziyán asé, post. Okay? Karon óte yiántun uçí giyói just now hello ziyán lekí yián yiántun aigiyói, erfore yiántun maincé like gorí faribó, comment gorí faribó, share gorí faribó. Zedún añára post lekíyum, otoba videos upload goijjum, otoba photos upload goijjum, zedún goríyum endilla oinno maincé zendilla gorí ore page estemal gorí, endilla gorí ore, endilla gorí ore nize baze uggúa page create gorí ore nize baze use gorí faijjum. Te acá gorí de onora buzí faijjó hondilla gorí ore Facebook page ore create goré, hondilla gorí use goré. Zodi onorattún video bare bála lage dile hámaha like goríba, ar oinno oinno báindoreyó zani farfán share gorí di diba. Te aijjalla eddur, muúmikká aró onoralla endilla helpful, useful de videos ókkol loi házir óiyum.